Nwng phuru phaimala? Hey guys, welcome back to new video. So guys, tabuk khe Khumulwngo thangnai tongo. Khe norok jotono saimano aro tabuk job ni bagwi boi kagoj rok joma ri tongo offline twi. Hinkhe tini joma rinani ta. Ta puila swkang Telamura ni bank o hapkhe se aro draft rok mankha hinkhe se Khumulwngo tini joma rinani bagwi thanani. Abono tini joma rok rima mano siro. Ekdom pura ekdom buini status rok aswk brung brung line kolok kolok nukmani. Haiphano thangnai gana tini, tini joma rima wngkhe to kaham kok. Tei tini rimaya hwnkhe oino din phano ma thangnai ta. Hinkhe norokno tini phunuknai bwswk borok rok bang. Hinkhe norok tini vlog nai enjoy khlai di. Tini hinkhe saichung se thana kwlai sinai. Kebo kwrwi ang saichung thangnai. Hinkhe ta puila swkang Telamura swkang thangma nangranai aro draft nanani bagwi bank o ta. Hinkhe tini to norokno moto vlog rok khai phunukya, direct phunugwi thangsinai ta. Tabuk hinkhe sobaikha Telamura o, Gramin Bank tola o. Tabuk hinkhe bank o thangsinai. Mo TRTC kwchamo kaisa ekdom pura kona hai wngjago ang. Tak bank digi thang tongo, Gramin Bank digi. Second floor, third floor se wngna. Tabuk khe sobaikha Gramin Bank bisingo borok le kwrwi. Finally draft mankha eko. Tabuk khe joma ri sinai Khumulwngo direct. Petrol danani bagwi tabuk khe sokphaijak Hawibari. Eko hadwlwi nahari ekdom aro sokha. Tabuk hwnkhe hatai kotoro sokphaijak, tei oro kisa bathagwi tongmani. Tei tini no first time ang job ni bagwi apply khlaina thangwi tongo, bahai bo jani wngno saimaya. Ekdom tini joma rwi de mamuno mamuya. Hwnkhe tabuk hwnkhe oro hatai kotor kisa bathak tongmani ta. So finally tabuk hwnkhe sokphaikha oro Khumulwngo. Tango sokphai drop. Norokno phunukgani bwswk jora tei borok jam wngjak. Naidi gari bo aswk jam wngkha yango bo wngma. Gari se kwbangma. Ayang line o le bwswk borok bangno nukya kho. Tabuk thang tongo ayang line digi. Mar khe bang khna borok. Tei takno line o bwsa phaidrop. Naidi bwswk jam bwskango nahari. Borok onek hajar hisab ani bwskango. Pura nahari main road se khui tongbaikha o lama jora line nahari. Pura obosta ekdom mar. Obosta onek mar nahari. O aswk satung kutung o bwchai tong naigri. O naila aswk bangkha o mai. Nahari. A joma rima jaga kisa chikon sa nuhur si aswk line kolok mankha. Yang lama no hoite nahari. Jora sobaikha. Doma haino kwlaikha. Tongkho onek hajar hajar bwskango nahari. Baksa khe bai se kiphil tongbaikha. Chwng khe tak se line o ma chini bwswk nadi bwswk hajar jona. Bui khe pai se phirok tongbaikha. Line le motamoti akokma haino wngwi tongkha. Adha ghonta se bwsa khuna. Naidi bwsa hachalni. Bo jaga sobaikha. Agok le tongo se. Tei laga tongkho. Tei tongkho borok bwskang nahari. O ma. Nahari kwma rok khai buphuru pai phaikha. Nwng buphuru phaimala? Kwrwi keb, keb kwrwi. Keb kwrwi. Koi ghonta rok line o ma bwsa khna. Ang nono phaiyon sai me tak se station jago. Oro malai do. Borok khe joma siri thang pai bai khe dolo khe. Ma nahari test tongkho bwrwi rok khe line kisa sasi chwla rok khe bangma nahari chwng se last tongmani. Nai tei bwswk line kolok mang thangkha. Nahari tak phano bwswk borok bangkho chini bwskango nahari. Ulogo nahari. Kolokma line tungmani mano sukha ekdom tak phano nahari bwswk tongkho. Tai 200 jona rok pore wngna tak phano. Tei bwrwi rok khe paisi thang pai bai kha. Oma oma prai 2 ghonta rok motom ma bwsa khana satungo tak phano se painani kunu mung se kwrwi kho. Tini koita jora line ma bwsano sailab kwrwi kha tei satungo tungma mar kha tini. Bwrwi rok line thai wngsa jora tongmani. Kwswk kwrwi khe nahari bwrwi rok khe paina se. First pai paina se nai tongkhe kon hari bwrwi rok ni chwla rok khe nai tei bwswk tongkho. Oma tei langa tongkho. Paina digi no sogwi kha tei bisi kwrwi kha. Ayang bisingo ma habwi na kasukha. Naidi bwrwi rok khe kwswk kwrwi khe chwla rok khe nai tak phano se tongkho. Aya. 12ta ni hoite line rom phaimani. Tak se saklomo sokpai se oma nahari. Bwrwi rok khe kwswk kwrwi khe chwla rok mansi. Tak se ma hapsina naisu. Oma nahari. Tei bwskango tongkho 100 jon moto. Bisingo tei tongkho. Nahari chwla rok line khe tei bwswk tongkho kolokma oma. Tak painai yakho. Takle ma hapsina wngkha. Tagle ma hapsi wane. O biasole. Tak ma hapsi. Tak ma hapsi. O ma. Nari bisingo basa kwbangma. Baba, bisingo bo bangmani bangmani hari. Tin charta jaga office o joma naharwi se swk phano wngya khai ekta jaga hwnkhe to tini hobong phano se paya ta. Are o ma bisingo basa se kwbangma. Hwnkhe finally oro joma ko ribaikha. Tak se wngkha sio je 12ta no hoite line bwsa phaimani tabuk, 2ta wng thangkha prai 2 ghonta moto line ma bwsakha. Yakhorok sabai sukha ekdom. Marang sukha ekdom. Naidi dotino pai thangbaikha. Jeng bwswk line kolokma tongma naidi. Kephan kwrwikha takha pura pai thangbaikha. Tabuk khe paikha hwnkhe phirokha. Hwnkhe oro phai khoroksa yango dara bai sinilaimani. Dara biyani singkha bo? Yang Omorpur. Onek hakchal mani. Hwnkhe chwng line bwchalai phuru no iko sinilaikha ta kokrok salai. Hwnkhe dara kaham tongna bwle? Hwnkhe teisa exam phuru rogo ekdin rok kwlai khe ba malai phinai te teisa. Naidi, kephan kwrwikha takhai. Thaisingo khub bwskangno hoite line tongmani, pura o gul chokorni hoite line chwng bwchai phaimani. Pura line bwchamang, line bwchamang thangkha chwngkhai. Kunu cheating rok khailiya chwngkha tei bui hai ukulok tirok habya direct line bwchaino thangkha. Mar khe lengkha, o ma satung manjak mangno mar wng thangkha, sida moji thangkha bwsak. Tabuk khe thangsinai, parking o thangwi tongo bike berama jaga. Nahari ani bike tungsini tungwi hoki hai wngsukuna. 2 ghonta moto satungo berai tongjakna hwnkhe. O ma, ang phaiphuru tongmo pura kupulung joto gari mang gari mangsi. Pura pha pha paisi. Hwnkhe tabuk hwnkhe thangsinai nogo satung ni ekdom bwsak mojimani mar wngsukha. Hwnkhe norok bai naigina khobor bathak jono Teliamura o bathaknani mansuk tongo. Maibo kuchuk aro thangwi tiffin khaisinai. Hwnkhe tiffin khaima jaga sogwi malai siwanta norok bai. 2000 years later. Finally tabuk hwnkhe nogo phai sok paikha, hwnkhe ang Teliamura o phano bathakliya. Tangwi hwnkhe tini khela nainani bagwi ekdom pura doti phar phar se phai paisio. Chini yango tini quarter final first day, tini quarter final wngnai RNT versus Duski. Hwnkhe abo nainani bagwi ekdom Teliamura o phano bathak buliya, mayo khwi tong phano lai phaikha. Hwnkhe tini no first time ang job apply rio, waisa phano ang job rok apply riya kho. Hwnkhe borok baswk khe kwbangma norok nugwi mankha, aswk khe prai 1000 rok, 1000 jona ni pore rok wngna ang line bwchajak. Hwnkhe hai phano doti doti no pai thangkha, 1.5 ghonta bara bwsa nangliya. Hwnkhe doti no pai thangkha, tang hwnkhe bisingo joma nanai bo kwbangma bwla. Hwnkhe aboni bagwi doti doti no pai thangkha, hwnkhe 1.5 ghonta ma bwchakha ta. Tei joma o kori phaikha. Vlog no naisingwi tongkhe like ridi, comment ridi, share khaidi. Hwnkhe tabuk bo channel subscribe khlaiwi video nai tongkhe please khe subscribe khlai ridi, tei bell icon click khlai ridi. Tei tini vlog omsong hai hai norok next vlog o doti no.